Narago bengi umwanchu maligereria bwegeta Kisii and Ndizi TV na okwanire andonsia soberete nyegenete ngari tikoria oria ijuma ria beire ligi ya goikana ndetumiranire asemesa ya mangana maya ase chinsa gosensemo ya bono botuko nkumanye asenchira yoboikiranu na ria yagendereire gokoreka korwase county ya Kisii weke county ya Nyamira na Kenya yonsi nyoranga ni gombegete bikoro tubiaye Vincent Onyancha igoka bamana inchi goikomo elio kurenda sibalia mogotobwate gwetera senchira ye mitandao korabo igo gwetera Ndizi TV News asensemo ya Facebook ose Ndizi TV News digital abona nsemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet at Ndizi TV News wasotobwate gwetera se website yaito ya www.ndizitv.or agero nyora yo amuna yanda mange asenchira yoboikiranu kigima nyoranga nechitalike meronge tato omutenyino yo kyanda omwakana yobwechirwe 2022 chinga kibono serikali ya county ya Kisii kobwatera nenyagitali nene ya Kisii teaching and referral amone byombe binde bunabire bya Amref na Africa CDC banyara ko babikorwa obokonyi webinto byengencho biribigo chakokonya abo bisa bobo chenu kurwase county ya Kisii kwena kiabunango ikirania bale omorobelyo bukorwe chanjo yebinyinyi bya COVID-19 ebyo bigendrete komente ka gosebitaraera asense ya Kenya na mangena kwarganiria sobotuko bwarero igoto baisa gosuka kabaime ya Ndizi TV wikomo elio ngwira nanda segeke kekerebosyo egera nkumanye ayomana yanda mange asenchira yoboikirano Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita kabamo na inche weika omwalio kero toko ya chaka korwase county ya Kisii ase bunge ya kitutu cha North asenseme ya marani abwase county ya Kisii ya nyarako bage kualegania ogochengera kweli tuko liabagotu abwase omoyego ikiranwa n'ababwatani ao abanyarako babako boli abantu gosika abantu abagotu namba kuimokie bitambekero asama bokabo nyore county ya Kisii ensemo ya marani angumwako ya mwelire bono nigaba ngina gosaba subati ba nyartko baba gusiria magimabo magega yogo sambwa asengencho yogo kagerwa ko babarogi muri kwito Josephat Hamisi na ikasensemeyo na gotorosolero botioro asenchira yoboikirano Tine Kianyagonyi grounds ikike kutoka ime sub county ya Marani ime constituency ya Kitutu cha North ime county ya Kisii Betania omwaka oyo monyaleko bagogoeta ase egetie Kianyagonyi no abakagero oborogi abangina bane banyalete ko babagosambwa nabo igo bagasiria obugima ekio nakyo kerete serikali enene ya Kenya anene kuleta omuyiga bogo chengera litukoli nene liabantu abagotu imeye county ya Kisii anene imeye sub county eye ya Marani nyetenga ga Marani mwako yoeta abangina bane mbaitwa Agnes yototo sindege mayaka jemima mironga na railo nkwara abangina bagaitunga baraguna baroge abagusiba minto akitia tuiranirere obo mwanya bantu bwaito obo mwanya bantu nabo ekimanyerelyo kyomuntu tigato tige kigwaita abantu baito onye noro chingo muntu nagwata magosa serikali nero chinchira nchiro muntu uyu araretwa serikali atebenga ki akoile amamocha akoile amanywe DCC we sub county ya Marani boigo nigo abagania abamenyi be sub county yo banyarako bakwenekia ngabanyarako bakobwaterana ne serikali enene elio kwenekia buna emerobelio yonsi eyo serikali enene nyale takobeko babekera abantu abagotu yanyarako bagikiraniwa gati yabo kwenekia ngabanyarako bakwelikia anene ase umurobelio oli ONHF serikali imejitahidi sana kupatia wazee protection sababu wazee tunajua ndio utu wa mgongo wa jamii yetu. Kuna mikakati kadhaa ambayo serikali imeweka. Tuko na mikakati ya very vulnerable wanatoa stipend kidogo na serikali. Na pia serikali iko na mipango ya kufuata hii bima ya NHIF ili wazee waweze kupata kwa sababu changamoto kubwa sana kama vile mmesikia hapa
ya wazee ni mambo ya afya. Ukiweza kuhandle afya ya wazee, umeweza kutatua 90% ya shida zao. Abange babaraibe byombe ao niko banyara ko bagwikirana anene asoma yegoyo asebatika ko bakubasemya anene abasae banyara ko bakubalinda abantu abagotu naboigo kwenekia inga baba bekeire emerobelio emiyam ikiro bagendeta ko bakomenya ase emyaka yabo yabagotu. Viongozi wetu pamoja na vikundi kama vile Help Age na vile Utu Coalition kuweza kusema kwamba tushughulikie maslahi ya wazee. Tusichukulie sheria mkononi, kwa sababu watu wanasheria wetu wana sheria za kuweza kushughulikia mtu ambaye ni suspect kwa mambo ya uchawi. Gati yabagaka bali banyara ko bagwikirana ase omoyegoyo nigo boigo bayakera serikali ngambia mono asokubasira ase chinsemo gati yabo kweneke banyara ko bakonyora enibo yabo yakiro mutenyi yobagotu na boigo kweneke banyara ko bakwelikia asomorobelio olibo kubeniwa amone serikali gwetera ase nibeyo elikorwe gochia ase kiombe ekenHIF. Bagoita bagaka ngana bangina ngabaga ngoko gotanga noboro na kokotanguri boro kero muntu nabanya saa tutongite na kero muntu naki nagote nerabo mogotu erarabo mogotu acha goitu ngenje aina ara masikani na bagaka bateyo kinsete ko gendo na kenyoro nge ko gendo na bwa momboko abara mobako baleta bora mwajamu wagertu wabeiramo tuamanya kumenyekana ngamwanya gitinge nereye eramwe ereborunge murapita ntua bagaka. Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurua constituency ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii elitherane Josephat Hamisi. Mbia mono murikito Josephat Hamisi asorowoti oroikirano. Otigana na Josephat Hamisi mwancho murigereria na indeto ichase county ya Kisii ase omochubo songo abo aserero nyagitari nene ya Kisii teaching and referral ya nyora bageni babene abo babwaterana ne county ya Kisii nabo igebyombe buna AMREF amona Africa CDC abo baru abakonyi bwebinto byengencho ebebigo chigokonya abo bisabo bachenu gwikirania umurobelio bwokorwe chanje ya COVID-19 korengana nabo bisabo nigo bate abacha kogendera kubwaterana ne serikali ya county ya Kisii elikurwa bokorali na korabunango tangabale ebinyinyi bya COVID-19. Nekirana ase umayigo yokoreka ase nyagitari nene ya Kisii teaching and referral abwase na koroseli roboti rokubwatya. County ya Kisii bakubwaterana nebyombe buna Africa CDC, Mastercard Foundation, AMREF, Red Cross, amone nyagitari nene ya Kisii teaching and referral nigo banyoro bakonyi bwabene asokoro byo bokorali bwabo asokorwa nebinyinyi bya COVID-19 asaba igochi county chinda isano na ibere baguche gokonyeka koro asomorobelio yo ali corona ya chakerete aletaina ali corona ya chakerete aletaina wali 2019 ya chakerete aletaina wali 2019 omorobelio yokoreka ase nyagitari nene ya Kisii nigo baretamo ababwatani babachenu kurwa ase sub county ao imeye county ya Kisii umayega ikiranwa no mwaziri babachenu masubati Sara Umache konyi bomo director kurwa ase kiombe kia AMREF Gilbert Wangwalwa Charles Ibeneme oyoro mokonyi a service yomo coordinator imense ya Kenya kurwa ase kiombe kia Africa CDC gati yabagani bande abo baro bakonyi bunakwene kyo musubati Sara Umache roga igase KTRH igo tugasangirikana gaiga konyora abagani baito koru Africa CDC AMREF na Red Cross bacha asengencho yogo twa chi tablet chi kobwata amini chiko tumeka ekero monta abetrwe sindani ya COVID-19 nkororore kyara bange baitu twabetru detail chirali gali go bago chibeka ase tablet yeyo yatomugu chanjo system asekera oyo sokire gocha kobetwe sindani yeye onyorire jidosi ibere na abanda abanyorire ya gatatu igere buya
abawatani korwa Africa CDC na ikiombe kia Amref nigo batebire kaunti ya Kisii nigo yerwete kurwania uburwire bwa COVID-19 na igo bakonyo bonge mboganeirie asibo igo batebire bagucha kugendera kubwaterana amo ne kaunti ya Kisii to reach out to ensure that COVID vaccination uptake is increased and to also accelerate the rate of persons being vaccinated across 8 supported counties in Kenya. Today we are in Kisii County to not just to do a charade, but to really reach out to the teams in Kisii County. The country implementation of the Saving Lives and Livelihoods in Kenya to accelerate the COVID-19 vaccination in 8 counties. And just to mention, Kisii is one of the counties. Kitui, Kajiado, Kilifi, Narok, Nyamira, Homa Bay, and Marsabit. And the purpose was to accelerate the COVID-19 vaccination. Kaunti ya Kisii nigo ariganite boikiranu asegekore kende gyonsi anene oburwire bwa Ebola ububwenekigwa asense ya Buganda bunakwenekia omache wanyorire equipment eyego chikotokonya egere tunyare korora bare igo uranyore equipment ye tarigo tumekon ringa COVID na bego tumekesa marwairande ekero tobwate suspect go ikato toligererie experts baito baligereri barore ngankieke Yinko reporter ya egetoseni kia Ndizi TV kurwa senyekitari nene ya Kisii teaching and referral ncheni wankoro kwa Sara Nyarangi ontita Kosuka motwe bono ya mate mokorwa sensema ya ikorongo kutoka sebunge ya Nyaribari Masabe kaunti ya Kisii nigagandrete kumusana na maega yoko base chinyumba isato abwasoma baka omugaka bwenyumba yo anyarako bakagusira kurende enyombenke nigo yatinde ko mugako yo eyuere mamincha neli chiko muri kwitobwa mangana maya Mildred Momanyi na atara wikasenke yo abubo bwato kumusana na wikabono abwasatoro selero botiro kubwatya amate chinyomba isato gochakira enyombe nene goika ya gatatu nigo chigendrete kwenekia okungusana na gati yabo igoronga ningo obwenete gotindika omubere bwo mugakobo oyo osirete chitariki 15 omutienyoyo nonya nabo maiga yoko ngusana na okwo nigo enyombe nge yayo tindeka omubero yo eyemagega yekina kiabwegetwe ase kigambero gotanga okwenekigwa ko mugako yo kubanchera kumutuguta korengana na mumuro mwabo nyagusira nigo bataisanegeti enchera omubero yo oenigwa chebwe kabana na atiga ira seminto toko bweta kumanyanga nonyemba ko mutoka nyora inchimbwa tanaje ko beke kwende abantu baminto bamanya amagosa akorekana gusema akorekanire mwana umita utindu ko botuko kisi ya to sinyire atotagete serikali tubwatisi. I agree with the verdict because Mr. Moracha in Nyamira, who was our lawyer, didn't appear in court. So it's like we were not given a hearing. It was only we put the case in, and then why should my father be buried like a small boy and he's an elderly man, a Gusii elder, a man who served Nyaribari Masaba as an assistant chief for many years. Ekirasta karuara ntu abeto como konya stokonyara no ene kero umugaka tata nyorete stroke ntu amugorete kerogo agochira gitari ko wheelchair nani ko twengi togo cha ntu bati jotengo chana abana baito tuacha twamukwanya twasekanere twagamba ekara aringe buyana atworo kero muntu asaka bare chinka yabo korengana ne nyombe nene nigo batebire buna tibago cyo gotinde kaise ase kibatebire buna nigo amagimabo agosereirie atobwa bantu kunyara goiko because ntu what security etogo chigoitwa to igwete ngomogake bari metembera botuko na ende mbono bago chikomwene. But now when they have picked my father from mortuary, we have been threatened to the compound. There are people who have gone there with pangas and rungus, so we cannot go there as the first family. We really don't know why when the second family also has been put aside. And according to our tradition, a third family cannot bury by herself. We have to bury our father wholesomely.
boigoni ge nyombe ngenero yasokia na gukwanira engane iyo ase batebire nyombe nene tibakonyete ekero omogaka rengo moroire ase korende batebire nabo bagotindeka omogaka ase barusia omobere asokenderete ase nyagitari ya Ichuni mission. Them is over 90 years, so and they has been battling with a stroke for 2 years, and in that 2 years those guys have not come even to see him, to give him financial support, even the hospitals. So the police stopped it again until today. So the postmortem has been done. So we are waiting for the mortuary attendant to prepare the body. So the body will be taken. It will be given 30 minutes or 1 hour mass, and then the message will be ready to rest. So will be buried in Amayia, but must have a correct location. Abira bana babe nyombe nene as spiritual leaders. Yento yoko mwibuli ara ewe asobogima. No gochika kuri gwakane osikisa na nyoko. Nalia matuko araba mange kuna kugochika kuri neira. Ginko reporteria egataseni Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Mbia mwana omulikito Mildred Momanyi gotigana nayo bano wika ase county ya Nyamira abo asaba menye koro asense meyo banyariko baba koro birengerero byabo ao igoronga naralia yabaganitie akigwikiraniwa ochakero umwaka ogocha wechiri wibere na 2023 wiko umwaka wechiri wibere na 2025 na ibere asubora ibwe serikali ya county ya Nyamira nabo igobora ibwe serikali ya nene gekoragwa na Dr. William Ruto. Mulikito mangana mayakoro ase county ya Nyamira Job Mangi na watoroboti uru. Nigo county ya Nyamira yatwara emisangerekano ao asebari ko sangerelia birengerero byabamenyi igoro yamagenderero bataete asomoroberio okoro kwa 2023 to 2027 County Development Integrated Plan. Omoroberio yunigora chikokonya eserikali nene serikali ye county koreta amagendero nemeroberio kokonya abakenya bunatwa batokwerero na Dan Onyanja oyote nenerete public participation as a county ya Nyamira. Nyamira County bona gati watu mroberio kwa CIDP County Integrated Development Plan. Serikali ndiwate mroberio ya mpango yake ya kazi. One of them is CIDP. CIDP is a 5-year plan. For the next 5 good years. Amagenderero amange nabaraire egeka korende mbateme goikirania ase baranyare. Whatever which has been suggested today affected them maybe after 5 good years. In as much as possible, we will try to give our this one might be a very big priority on their side. So we take anything which they give us, but at our own level, as a technical, as we see it, we filter. Egati abamenye bekirana se nyumba y'emisangerekano ya KIE mbachengera omoroberio yo ekiagera no chikobakonya goikirania okogani kwabo. Nigo nabere no mogoko monene aseri tukuria rero ase twaliro mukutano wa public participation na ndi to comment onye gekunyarikana egente gitwaba toko ekora at least mara nyorenga 5 aso mwaka obwagati bwechipara okobeko kwa omuliro bw'esitima esekta y'obochenu negati yamang'ana amolekeru mono twakutebirenga onyasaye ogwancha tiga totware cultural festival chistima chiito chigorirwe kera ase chipara chinya chiabekirwe estima ya etororo egera abantu baria banyora omuliro because wanyorira omuliro narakire egento mbarwa ogosaba gocha ase serikali goikirania okogania kwabo na gokora amagenderero ase obwasioku, kwa sababu wakati mwingi tunasema lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana. Maoni yote ambayo tumetoa tunaomba wayafanyie kazi, na pia kama wakiyafanyia kazi tuone maendeleo yake yako namna gani. Kurwa se nyumba y'emisangerekano ya Kenya Industrial Estate igotoka Asomotio Nyamira, ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi.
Oyo no mulikaito jamangi karwase kaunti ya Nyamira gotigana nere na alitokumanyigwa buna ebiminano by'ekigosori gati y'abawakili b'ebigambiro naboigo abanyanyimbo nigo bigocha gokoreka abwankyo asensemo ya musocho abasa abantu bonsi baboliwe kogenda na kwenekia kigosori ekyo nigo boiga abantu basemigwe litkolya ankyo ase kigosori ekyo okorengwa kwa bosa asamoroire ao nguchi gokorekana abwase mwasemigo wesoke mwensi egere manyoro bwenya mutali wakanira munyakerogo bwabakiri asoro ngoroga wa South West branch ntubwate ki gosori kirabe cy'abawakiri lakini twarangiria abaminto baritokorana bwebwe gasia sobwamo baje ko baninto aseri tukoria tare moja Jumamosi mambi na baliba twarangeri na abantu bakorane court judiciary twarangeri Kenya Police twarangeri prisons twarangeri amo na Kisii University students baje bato join ya mambi ase sports yitora beto okora mambi nenjira yemo yo kubutema gwikirania amo ase barito bwate ase sector yemo na ku improve relations yeito apart from yolinde toko kora office ntutware mechieso yo mupira bwa magoro bakoroka football mupira bwa maboko bakoroka volleyball mechieso ne bakoka indoor games eriera abenga chess draft ibintu munebyo n'abana bali bayito barabe bagoja ntuba mechieso kidogo muneri bakore school asenjere moyo kogendera ne talent yabo so abantu bayito tuabariganiri moche morigereri ngaba wakiri na babo akonyara koga na isime cheso na gochesa na mobao moyo irinde banyara kogendera ase itukoria mambi ntobwatando bari bagutokonyana na itukerio ntonyore korwa free legal advice ntonyore free medical camp korwa sponsors bali to invited irinde banyara goseana into osangana into ase itukoria mambi ensemo ya barai kurwasobo mabwazimio la umoja wa Kenya abokora wana Stephen Kalonzo Musyoka nigobono ba mamochirie umurai wense Dr. William Ruto abwase batebire buna senkwana elitukore igoro asamagacho ebunge nene tanyar tukobaka gukwanira amangana yengencho asenkwana yae baigo nigo baganirie kumanya na kyobwoyo bwanyara ko babokogorwa gocha sense ya Kenya. We also question how this fertilizer was procured, when it was procured, and where it was sourced from. We ask, does it meet the Kenya Bureau of Standards, KEBS standards? This administration must therefore make public, because one thing we have done as a country is to open up this country. And the basic rights of Kenyans, the right to life, there's one thing that nobody can take away from Kenyans is the basic rights. Therefore, the right to know is important. Ekiombe kia maendeleo ya wanawake gekoragwa no munyakerogo bo Rahab Muiyo nigabona ba matogiro murai wense Dr. William Ruto asoko bainyora basubati na koba mabaga yengencho ase serikali ya ekorengana no munyakerogo uyo nigatebire ekerenga kyobo mogosebwe kiombe kia maendeleo ya wanawake nigoba aligetie abasubati kwegwa mabaga ase birogo ao vya serikali asaba mwakere Dr. William Ruto ngambi ya mono to serve the people of Kenya. Maendeleo ya wanawake comments a record 10 women, the highest number of women in cabinet in our country's history, and this we say excellent, sir. As you know, the campaign for women empowerment started with the Maendeleo. You have all been with us in our 70-year celebration, and so for us, this is our journey and we are very proud of it. Your Excellency the President, your inaugural cabinet composes of 10 women brings to almost 50-50. This is what Maendeleo talked about in 1960 to the founding father. We are grateful. This has indeed demonstrated your confidence in the capability of women to lead and transform in key sectors critical for development of our nation. Asante sana, Hongera Rais.
Omo gavana bwe county ya Kakamega Fernandes Barasa nigo bono alireira yo gwikira nimero bire yonsi ya magenderero ase county yo abwa sasabire abamenyi kurwa senseme yoko baba toereru chingaki abekire mero bire bene yo gwikira nia magenderero na monchoryo ase county yo chingaki echio mokonyo ye Ayub Savula nere nigate bire bagucha kogendera kubwaterana no mugavana ili gwikirania chira chiribalire tabamenyi chingaki chichi campaign ase miaka 5 erobosio. Diversify our revenue streams, and one of them, besides the own revenue sources, is we look at the royalties which we are going to obtain from the mining activities. We also need to look at other financing options such as PPP programs, and I know when we are going to review our budget for this financial year, those are some of the targets we are going to put in place. I don't have serious political ambitions. I'm a son of a pastor. In 2027, I'll remain the deputy to Fernandes Barasa. I'm only 40 years. Nakimbia naenda wapi? Let us deliver, because you are working for the people of Kakamega County. We have 5 years contract. It will depend on how the executive deliver. If you deliver properly, it will be easy for us, me and Baraza, to go back to Wananchi and say we have delivered on the mandate you gave us. So to reduce your office. But if you have a divided executive, will you deliver? Being the head of the executive, we want a united county. If we divide ourselves into camps, or Savula's camp or Baraza's camp, we have only one governor. Magega yechinyomba kororekana kugwa samatuka bwango iga anene chinyomba chanyarako bachi kugwa sensema ya Ngong bona bamenyi nigo banyariko bakubulia serikali koba maiso na koligereria igoro yobwaga chubya bwe chinyomba elyo korusio bwoba gati ya bamenyi korwase chinse mecho tango toligereria roboti rwa senchira yobekirano. Na mimi ni mkazi wa hapa Ororua, hapa center, hapa kwa maduka. In fact, ile plot inakaa ni ya 3 kuanzia hapa kwa hii barabara. Kwa hivyo hii nyumba ikijengwa kuanzia wakati ilikuwa inaanza kujengwa foundation, mimi nimeiona ikijengwa na imejengwa mpaka siku ya jana. So jana jioni kitu 1:30 ama dakika chache baada ya 1:30 mimi nilikuwa natoka upande wa Ngong. Nikafika hapa ubali kama wa mita 50 kutoka kwa hii nyumba. Mimi nikasikia mlio sauti kubwa sana. Yaani kama ndege inaaguka ama ni kama mgurumo mkubwa sana. Kuangalia hivi nikasimama, nikaangalia nikaona ni nyumba hii inaaguka. So hata mimi nikapiga duru, nikasikia watu wanapiga duru, kila mtu anakibiria usalama wake. Sasa hiyo masaa ndio tukaona kila pahali Ororua yote imejaa vumbi, kila pahali watu wanatoroka kila mtu kuku ati ni nani ama ni nani, hata mwanaume anapiga duru. Juu sasa ujui hatari hii nyumba itaanguka mpaka wapi. Juu ilikuwa ni nyumba ilikuwa imeenda mpaka ghorofa 6. Hiyo imebidi na mjengo yao ikaenda haraka. Sijui kama wameipatia ile siku zinafaa na maji haikukosa. Hata ukiangalia hii mawe tafadhali, unaona hata mawe yenyewe ni kama ilimwagwa, haina hata mota. Inawezaje nyumba hata ianguke hivi na hata uoni hata mota? Hii ni kama mawe ilikuwa imepandishwa tu alafu ijenge. Serikali kuu na serikali ile ya Kajiado County ishikane, fanye kazi kwa umoja. Ni kama itafanya hivyo, Kenya yetu itarudi nyuma na sisi tutasiti kufanya nini? Kurudi chini. Mwancho murigereria na korwa sense moye birubo biechi gosoli nigo tokwenda weka sense monde ya kabere ya studio karato chikomera na captain 001 ndemo Steven atomanya mange ati abato manyenga na kike mina nokia English Premier League kyanyareko bage koirana sense ya Bongereza maiga yokoba asomotimo kokorenda yo mana yanda mange tumera na captain 001.
Sara untita korwa sensement tangani ye studio salwa to ira mangana magia tiga bono kwa ino mancho morigera samangana magia ye chigo sori korwa iga segeta seni Ndizi TV buna botambe jetarenda mo Steven Captain 001 Gatota kamangana magia ye chigo sori korwa sensemo ya keveresi ye kambi ye chigo sori nama minyoko ya keveresi yure gatie chi skuru imeye county ya Kisii chibwate kambi ye chigo sori avwasi ekambi ya keveresi skuru ya keveresi high school ya nyara koira bana batano asensemo ya Arusha eyogo toka imea East Africa na konyara kubwa chi medals isano na isato korwase kwanda se skuru ya keveresi ase chimbero twasangete ya aseyemo na omoroke monene bwa etimu ya maminyoke amakaine buna Charles onunga onyara oteba buna andake nega neiri bali bonse baragani kwe watsine skuru ya keveresi hasa mangano ya maminyoko oika sense benga kiye emetimoko mekeigo yechi skuru wose chi holiday ase barasange na bana babo na kwemanyia mange igoro yego sori ya maminyoko tuko saba asa abana bari chinka ao bari chi primary batagete kworokia talent yeye nabo babwate nafasi chi holiday na ritogotokaga na ritogotreni holidays kale skuru ebungire babagotoka chi skuru holiday na ritogotokaga iga undi bwensi bwato umwana nyoretari yegwe skuru keverasi na bako mutome holiday twaendera kumurigereri na ne talent yene mokonye timbwati amange igendo ndanyare ko banko basaba abaminto tochamo nabone stadium yetu ya Kisii yabekirwe tatani stadium yi nintwe ko bekeru tari yonde igon ningo jigosaba abana abajete gaba kaminyoka mweguro gokora kwabo umwana uno omumura na minyogete sana igabete namba 2 lakini namba 2 strong baminyoka netibu ya sana babwana inase bakorere tamo ni mwegu namba cyabo kimeto twalende tase skuru ya kabera sikyoka bakire mota ni 80 na bari batana amba changete ibere igone chi meto chinyinge sana ngo skuru togendere butambe Ndizi TV endere ko kolega sieningi yego kora tokorukoru ase county ya Kisii tukwenda ase county ya Nyamira ase twasange maseyemo normally kiwe timu ya Nyansiongo Township ekogosori timu ya Nyanza Regional League ne timu korukoru ase nsemo ya award eri ya Nyansiongo nasanga na getaseni Ndizi TV igoro ye timu ya Nyansiongo kunyara goikoru chigoli ibere ase bosa ase egosori ya Nyanza Regional League ase weekend ya eta ase bono bagendete kwero beli kubwa chigosori cyabo cyatigaire na kwene kibuna Nyansiongo Township ngotigarire ya Nyanza Regional League ase ntunde kubwatia Asamalieta angoro Dominic Oseko Mumanyi igonde omuliki we club kia Nyansiongo Township gegotoka ime ya Burabu constituency Burabu sub county club gegeito kiabere se tournament ye regional ase miaka ebere omwako etete twakorete bia twarenge round number 6 omwako yo igatwa twalire changamoto ase kugaramia chi emepira togwaka mono buna kibeza chirivari ne kibeza cyo gusafiriza abachesaji weekend ya eta ntwabwate timu ikoruka ichuni koruga ali nyari bali masaba igo twakaneroga igatubwa chigoli bera ase 0 wetere golikipa yaito entangani njabwate malaria bono twabwate golikipa number 2 nabo igo timu yeteri timu ere ya cheche igo ne timu ere engia totigarendo buremero ubwe kifedha na bwoko gera twara konyore sponsorship engia ne timu yara kirenkoyo asama tukamange tigamana tomurekere enkoyo yabaswacha tukumera na bono na Ali Mustafa oyore omo CEO we timu ya Gusii Starlets ekogosori ime ya Division 1 ya league y'abasubati yenkoyo oyibona urudogo sabago cyase aba women rep abachore be county ya Kisii ne county Nyamira oyore Jerusha Mumanyi amona Doris Donya aburi konyara kwena kibuna ngosira bale enko y'abasubati mechi county chichoro gongorwa Gusii na kwena kibuna nkubwatera na bale kwena kibuna chitimu korwa sensemeye ngo ikachira sekere ngo keigoro kyobwa mereri basically ntobwate chi women rep every sub county na then tobwate women rep chi county chibere Kisii and Nyamira
we urge them because this is a platform at least a girl child I'm urging all stakeholders joining with us Gusii Starlet. We become partners to make sure nga mupira a girl child naire opportunity yo gwako mupira naira agende so far kiagara team ya Gusii Starlet ngwa kere division 1 any season yake yendeke ko chaka. We urge them all stakeholders baiche to konya ne to make sure nga team ya Gusii which is representing Kisii and Nyamira and other parts of the counties go very promoted to Women Premier League. Ayungati yari twakwari ndikorwa SMS Gusii ase ense ya makonde kora chinsa isato ndonyagari aso boimera ni maite yabagene bagokerete kurena gwechi ligi ya English Premier League, Spanish La Liga, German Bundesliga, Italian Serie A, France League 1 gati ligi ya Europe chiricha iranire maiga yaba Gusii baba kwanda so mutima kori bwechinsa kore ndo mwancho murigereri bona botambe kereto bwate amangana amaya chinga kibune chiga gutotoro mugano oyo mo omuyenge amugano oyo mo omuyenge na lero iga nkomo kwanira Alexander the Great nimeta bange mwegurerete Alexander the Great nigarenge omoruoti woboruoti boli omugari buna Macedonia eyubone maikaine buna Greece kwese ancient Greece emyakele mekoro na enga kyayemo Alexander the Great oyo ese oboruoti bwaye bwensi kosobora ibwaye bwensi ngakiteyo asireti esegi emyakele mekoro ntakwete chisegi choboruoti omo noboruoti bonde tasirete segi korende bonega ikinga kyayemo karo mukesana akarwara na akarangu Gusii arenge na kiraro rangu Gusii arenge akarangeli generals baye abasani bali baye bange akabata Gusii ngane timonkolere bintu bitatu byoka birakorengo kasendabe agatebege ntege tangani Gusii omoberone obuboligu n'abanyagitali abamanyi bali abanene abanyagitali barenga sensemi ya Macedonia gose Greece eyuenkoro ekona kiyentege tangani abatebeti egi akabera kabatebi Gusii asenda abekingo tinde kwa ebintu biri byonse bitwabwire eve gold eve ebikombe biri twabwire binene byonse ebintu byonse bitwabwire bibe kwa sembera yana bibe ku byonse mebituberuime byonse nekyo mweli akabatebye se embere yana senda atinde kwa se sanduku eso mo birora abeko amawoka anonsi anale ko bekwise ko tabekwime sanduku abekwisi ko na aramburu abeiga na abande bakatera bana bakweboli andake nkyo mu rutatebeliga kolende emyaka emenge baadaye anaroba esomete ntege tangani omubero yo buboligu n'abanyagitali kwene kibuna enga kieli yo Gusii obugima bwao tali nonya abanyagitali bali abanene baranyare kwene kibuna toli Gusii obugima bwao esenge njo obugima Nyasaye okoru na Nyasaye okubuyira nekere bitugole ikire negi yakabire omo ese gold na biri byansi babwete kubekwa soboina ingenchaine eri yalenge ingenchaine go yalenge buna kirogo Gusii ndo yora wati no muruti kwalenge kwabwete chisegi chinyinge kwabwete kwabwato bondo bonga sense byonsipi nigo bigosira na byaba busago sesege songo bagote babyaba vanity nekyo mweli agateba kerengo tinde kwa amago kanosipi anyale koba wasi imesanduku elinde kiro montaine kibuna onye nalengo muruti omonene timbuiri ase chisegi cyane cyonsipi nkakiri ogosira niyo gwatitense yebusa anigo raende buso mancho murigereri abona ngo ikira omweli asali na kwandiko rwase Gusii twenda ase studio entangani tomanye saro ntenkeli ara yasomiri kurwa somo gano benandake na ali atigareti kurwa SMS amangana Amayia. Bye bye. Mbiamono oyo minto captain 001 korwa sense moende ya studio na ende mbia somogano muya o Alexander the Great na maenenga kabomoto ereru na ende kabomonto muya kero menyata sense yeiga wekera umancho muligeri ando chenga nongo ikero moeri bomangana maya ense yemo yabona mogoroba kulinda asibali mogende togotubwate gwetera senchira ye mitandao Freedom Pole korwa chinsamo cha Kaptembwa
tugwakang'ambia mono na baigo Enoch Makori akurigereria amang'ana maya korwa sensemo ya musaraba gati abanda abange bali bagendere kurika chi ujumbe gocha gaiga se studio tumirane na ende chikoraga chinsa isato chobotuko bwa rero egere nchi okumanya yo mana yanda mange asenchera yoboikirano olitwa waterana kwane kyabuna chibi chana mariogi awikira senchera yoboikirano kegima nigakoro kwa Petronila Mukeira no libwene kyabuna kwanyorera yo ayo mana yanda mange asensemo yebimanyererio nigale koro kwa Joshua Auta na inche nako yaletera senchera yoboikirano ensemo yabona mogoroba nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.